Ни тиһәң дә әдәми заттың төп булмышы туган тупрактан килә. Оңдырышлы ергә сәселгән орлык макбит ул авыл кешеһе. Әҙәп, әхлак тәрбияһендә кенде ҡаны тамған йәнтөйәгенән ала. Хеҙмәт өлгөһөндә үҫә, татыу мөхиттә берҙәмлеккә өйрәнә. Быуындар күсәгилешлеген һаҡлаған төбәктәр исемлегенә һис шикһеҙ Ҡыйғы районы Иҫке Мөхәммәт ауылында индергә мөмкиндер. Ни өсөн тиһегеҙме? Был һүҙҙәргә тормош тапшырыуын ҡарағас инанырһығыҙ. Benim Bашҡорт халҡы йылҡысылыҡ, малсылыҡ менән йәшәгәнемде 18 ат башында беҙҙең ауылда 15 өй булған. Өйгө мен өйләнеү менән һала баштаным. Ер дача деп торманым. Үҙемдән ауыл бик оҡшай ине. Ауыл беҙҙең матур, әй буйы, урман да бар, ер дә бар. Бүтән мөмкинлектәр бар ауылда. Мәсеттебезде 2002-де башталғайым бар. Мен 2000 эштә бөтөрөп 5-нче елда саттык инде. Шунан адап менә тәрбия эш менән авылыбызга айнык тормыш алып барайык дип алып барабыз инде. Элегерәк Иҫке Мөхәммәт ауылы халҡын Әйле ырыуының тырнаҡлы нәҫеленән тип барған тарихсылар. Һуңғы йылдарҙа фән өлкәһендә сафҡа индерелгән яңы сул алымдар ярҙамында фенотиптарҙы сағыштырып алғандан һуң, ғалимдар тырнаҡлыны айырым ҡәбилә тип ҡарай башланы. Ҡыйғы һәм Салауат райондарының 7 ауылында тырнаҡлылар йәшәй, ти Иҫке Мөхәммәт аҡһаҡалдары. Иҫке Мөхәммәт ауылы 1730 йылдар тирәһендә барлыҡҡа килгән дип ҡарар итәбеҙ инде. Беҙҙең Башҡорт халҡы йылҡысылыҡ, малсылыҡ менән йәшәгәнде 18 ат башында беҙҙең ауылда 15 өй булған. Мөхәммәт ауылының инеһе тағын хутыр булған, 2 йорттан торған. 17 йортта беҙҙең 57 ергеше, 40 ҡатын-ҡыҙ йәшәгән инде. Мөхәммәт ауылынан нигеҙҙе Мөхәммәт Көсөков дигән кеше һаған. Йылҡысылык, айырмалы аҫрағандар, умартасылык, балыҡ тотоу менән иткәндәренде электән. Аҙаҡ ашлыҡ үҫтереү башланған инде. Аҙаҡ колхозлашыу йылдарында беҙҙең яҡта колхоз төҙөлгәнде иң беренсе Тырнаҡлы Балҡыны тигән төҙөгәндәр колхоз. Ул колхоз оҙаҡҡа бармаған. Колхоздарды эреләткәндәр инде. Эреләттереп, мында бик күп ауылдарды бергә ҡушҡандар инде. Мында яҡын тирәләге Тырнаҡлы бөтөнләй керә яҙған тиһәң дә була. Ауылдары. Аҙаҡ Каминтерн тигән колхоз ойошторолған. Вадим Вәкил улы оҙаҡ йылдар Йондоҙ колхозында тракторсы, механик, аҙаҡ ауыл кибетендә эшләгән. Һәр өлкәлә ең һыҙғанып хеҙмәт күрһәткән. Шуныһы һөйөнөслө, уның һымаҡ өлкәндәрҙән күреп өйрәнгәнде, бөгөн йәш быуын дауам итә. Ҡабатлай, яңы алым һөнәрҙәрҙе сафҡа индерә. Күсәгилешлекте һаҡлаған йәш ғаиләләрҙең береһе ул Рәмилә һәм Радис Йомадиловтар. Бынан 10 йыл элек өйләнешкән гүзәл пар Адил, Адис һәм Рауил исемле малайҙар үҫтерә. Бал ҡортондай ал-ял белмәй эшен 3 йүнәлештә алып баралар. Монолиттан хан һарайындай ҙур йорт һалып сыҡҡандар. Мал бағалар, киләсәккә тағы ла өр-яңы уй-хыялдар бағлайҙар. Сразу уйлап ҡуйҙым, менә минең вторая половина
андай кыздар мен бүтүн көргөнүм жок эне. Мени бір аптадан өткесіп апа айтты мені бесенштерге барамын дегенде қайтып кеттім. Шулай хынап қарап мені кәштіп алдым. Қайнам бізге 4 тана берді, шу мал қарап. Хәзір шул хайырдар бар инде. 2 хайырға қалдырдық, шу 2 хайыр балаларға хөт қаймақ деп асырайбыз инде. Аталарынан нема көрәләр, шул аталары булып уйнайдар инде һәр вакыт тышта, шул кайда агас ташып, шунан бесән сезоны башталһа, бесән ташып уйнарга киришеп китәләр, шулай аталарынан күреп кыланалар инде шулай. Мені белексаттан ул техникага тарта, ергә тарта, ермен заниматься этими техникаларынан. Шуга мен Дуганский аграрный техникум поступать иттим, механикка. Әйбәт кенә укып тамамланым аны. Ну, дальше эшләмәдем. Үземнең КФХ насырга булдым. КФХ түгел, ипенастым инде. Хөҗҗәйнем уже. Халыктан хөҗҗәйнем, дәмләмә өйрәнгәндә, танышканда. Махсус цистерна бар. Ул тоже утепленный, чтоб хөт һавынмаһында, ялынмаһында өчен. 2 авылдан явын, Иске Мөхәммәд авылыннан иртүк сәгать 7 сәгатьтә җыеп свежий хөтте җыябыз да молокозаводка Гарип Сабирга барабыз. Ул уже в дальнейшем охлаждай итеп дальше берәйне. Кибетте мен күптән һалганмын, өйем менән параллельно где-то һалынды ул. Ул в основном инде мечта инемдер. Алдан бергесаттау ул Тибетте асыбантышлар, но булдырай маллар. Не екен ите алмайм. Мен шул инемде мечтаны бывает деп куйдым инде, магазинга асып бирдем. Күп як менән укшагабыз, уның менән бергә утырып шай көлешеп ала торгабыз, менә шул ягыбыз охшаган, бу ягыбыз охшаган дип. Кайһы вакыт иптәшем аптырап та куя, һез кайнаң менән подружка һамак хыгып дип. Обычно кайнам менән килен подружка һамак булмай да инде, без киресенчә шулайбыз. Утын менән шөгыльләнүем минең бик интересно шулай килеп чыкты ул. Мин утын ярыга үзем яратмайм. Ярыга олуг рабочийлар утын ярыга табылмай. Шуңа эштәгә булдым дровокол. Дровокол беренче бәләкәс кенә инде. Шуны мен переделал, дурак килеп чыкты. Ядак шундый проблема килеп чыкты, утынны никуда девать. И мин Уфага барганда товарга утын тиеп китә торгайным. Утын тиеп, утынны хатам да, товар тиеп кайтып китәм. Адак меня шул як кызык булып китте. Хөт менән мен уже все потолок бетерелдем, дальше китергә возможность юк иде хөт менән. Утын якка, хөтте атайма бердем дә, үзем утын якка ябештем. Һәр сак кунакка 5 бармак бешерәбез, шулай итеп. Хәзер китерәбез тәргә. Кесене кесе итеп, олыларга илтифат күрһәтеп, әдәп һаклагангалар да Юмадиловтарның эше гел алга бара. Уларга кинәнес, канәгатьлек бирә. Өлкән буын һәм яшьләрнең хәстәрләре һәм максаты уртак булганга ла, бетмәс төкәнмәс мәшәкатьнең авырлыгы әллә ни һиҙелмәй күк. Юмарт күңелле булулары менән дә арбай был гаилә. Иң мөһиме кескәй өс-йөрәк, йылы, егәрле мөхиттә тәрбияләнә. Һәм киләсәктә һис шикһеҙ эшһөйәрҙәр нәҫелен дауам итәсәк улар. Ауыл ерендә тынғыһыҙ, халыҡ әйтеүенсә, ҡыл-һыйғыһыҙ ваҡыт артта. Ҡыш миҙгеле, һиллек, мал бесән кеүек мәшәҡәттән ял итеү осора. Фельдшерҙың киреһенсә эше артҡандан арта, өйгә саҡырыуҙар йышая. Гүзәл Димҡыҙы Талипова быға күнеккән, көндө төндән айырмай, сырхап киткән ауылдаштары янына шыға. Температура нереле? Температура юк булай, 36 нормально. Нинди дарулар истегез кисәгә? Таблеткалар эсмәнем инде, хәзер күренмәйенсә, һиңә давление, ҡан баҫымын үлсәтмәйенсә. Апамери. Эш көннән башлана минең 9-дан 5-кә тиклем. Иртән процедуралар эшләйем, приемга больнойдар килә, кемнең температура, кемнең давление. Уларны, если кәрәк булһа, направлять там терапевтка участковыйга. Шул вакытта могут быть минең вызовтар обслужить, в любое время меня звонитәләр, мин барам. Менә кисәге вызов булды, например, гипертонический криз булды. Әбейдең шул помощь оказать итеп,
беседа үткәреп, кайтып киттем. Вот бүгін тагын барып киләм әле, активный патронаж була инде. Минең инәем Мәхәмәттеке, кәтәем дә Мәхәмәттеке. Мин туып үстем Казахстанда, анда укып беттем школда. Монда кайтып, ел һайын яй көне монда үткәрдем инде. Кәтәем менән олатаем менән. Ну, укып беттем мин монда, Челябинский области, город Саткала, мед колледж. Укып беткәс, монда эшкә килдем. Яшь белгес сит якта үтһә лә, яне лә, каны ла тарткан гүзәл авылга. Тормыш юлдашы Адик Мөхәммәт улы ла ошо авылдыкы булгас, бала сагының гамһәр яйдәре үткән авылга килен булып төшү бәхетенә ирешә гүзәл дим кызы. Бынан 16 ел элек эш башлаган яшь фельдшер тиз арала Мөхәммәттәрдән алыштыргыһыҙ ярдәмсыһына, якын кешеһенә әйләнә. Касан арып киттең? Ул ауруга ла охшамаган инде, әҙерәк хәл бөтөбөрәк тора. Мин килгәс, рәхмәт инде һөйләргә булып киттем. Әҙерәк кенә күтәрелгән давление. Дару бирим мин һиңә. Осы беда яңынан үлсәрбез. Ярай, рәхмәт. Иске Мөхәммәт авылы кешеләре бездә шулай ук тарихын, авыл тел иҗадының асыл гәүһәрләрен, ошо ерлек диалектының хутлы яңгырашын кадерләп, һаклай белүләре менән дә хайран итте. Халык исәбе буенча ярты меңгә итмәгән авылды гөрләтеп торулары ла, электән килгән матур йолаларны, татулыкты яшәтәләр. Авылдың атамаһында бөтәбеҙҙе гүзәл динебеҙгә өйрәткән Мөхәммәт саллаллаһу алейхи ва сәлләмдең исеме булыуы, гүзәл әй буйында ултырган төбәккә тагыла хозурлык, ҡот өҫтәгән кеүек. Иң тәүге мәсеттебеҙ беҙҙең 1912 йылда һалынған инде, 1916 йылда Мөхәммәт Насип имам булып килгән. Мин үҙем шул авылда бер буғаттан һуң 2014 йылда имам булып килдем. Мәсеттебеҙҙә 2008-дә башталғайнылар. Мин 2000-дә эштә бөтөрөп 15 йылда саттыҡ инде. Шунан аҙаҡ менә тәрбиә эш менән ауылыбыҙға айныҡ тормош алып барайыҡ тип алып барабыҙ инде. Бөгөнгө көндә йәштәрҙе шул афәттәрҙән ҡотҡарып алып ҡалайыҡ, үҙебеҙҙең йәш быуынды тип әйтәйек инде. Мәктәптәрҙә, йәслеләрҙә шундайыраҡ пропагандалар ҡараһаҡ, беҙ аны йөрөп сығарырға тейешбеҙ тип уйлайым. Бер ҙә ыңғай күренеш күренмәй тип әйтеп булмай. Бына йәштәребеҙ, мин үҙем ниткәндән тип әйтәйем, имам булып киткәндән аҙаҡ да бөгөнгө көндә 8 егетебеҙ эскеһен ташлап, имамға килеп, намаҙ уҡып йөрөйҙәр. Әшһәдү ан ла илаһа иллаллаһ, әшһәдү ан ла илаһа иллаллаһ, әшһәдү анна Мухаммадан расулуллаһ, әшһәдү анна Мухаммадан расулуллаһ. Хайя галәс сәләх, хайя галәс сәләх, хайя галәл фәләх, хайя галәл фәләх. Ҡаҙы ҡамәс сәләх, ҡаҙы ҡамәс сәләх. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Ла илаһа иллаллаһ. Музейде йөрөп торабыз. Инәйем, Амирхан хәҙрәт, мин. Шунда станок утыра бит инде, борынғы итке станок утыра. Шунда инәйем әйтте, беҙҙеке була торғайны, инәйем эшләй торғайны ти. Мин ти һапларға ярҙам итә торғайны. Менә шул еп үткәреүҙе беҙҙең яҡта һаптау тип атайҙар. Мин шуға ярҙам итә торғайным ти.
Мин инде ағайыңа сат кәбештем. Әйдә беҙ эшләйек. Менә беҙҙең нәҫелдә булған, һуҡҡандар минең кәтәйҙәр тип. Тырышып, интернеттан өйрәнеп, ҡарап, шул станокты эшләп бирҙе ағайым. Ауыл китапханаһына тағын берәү эшләп бирҙе. Мин үҙем шул китапханала эшләгәс. Хәҙер ололар да балаҫ һуғырға өйрәнәләр. Балалар бигерәк тә ҡыҙыҡһынып киләләр балаҫ һуғырға. 2 уҡыусым, береһе Алһыу 8-нче класста уҡый, береһе 4-нче класста уҡый. Ләйсән арыу ғына итеп һуғалар. Трактор үҙемә мини трактор эшләп алдым. Шон ағастан төрҙө нейҙәр эшләп хәзерҙәр. Менә анауында нейҙәр андыҡ, шундай мындайҙар менән эшләп. Әнә үҙебеҙ донъяны үҙебеҙ көтөп ята, мал тоттоҡ, баҙарға йөрөнөк. Халыҡта мындағы йәштәр ҙә шуның менән малдар менән булышалар, кем ағас менән булыша, күберәге мал менән булышалар. Шу малды реализовать итеүгә ауыр ҡағаны элемәкәй түгел, тотоноп мөмкинселектәр бар, колхоздар сәсмәгез, буш урындар күп, эсән бар, ялҡау килмәгән кешеләргә йәшәп буламы ауылда тынысыраҡ дип уйлайым. Эшен бөтәһенән ҡупшыраҡ, зауыҡлыраҡ башҡарыу ғәҙәтенә тоғролоҡ һаҡлай урындағы халыҡ. Сәғитовтар һымағы һәләтле кешеләр кесе быуында үҙенең ижад һәм хеҙмәт өлгөһөндә тәрбиәләй, сыныҡтыра, рухи яҡтан байыта. Мәхәмәт ауылында ҡара һаҡал тип әйтәбенде Сәйет Гәрәй тигән кеше булған ул элек. Шуны башҡорт халҡына восстаниеларҙы 1735-1740 йылдарда анда восстаниелар булған. Ул 3 тулҡын булған. Шул ваҡытта ҡайҙалыр күтәрелгәндәр, ҡайҙалыр булмаған, шул бөтәһен бергә берләштерер, күтәрер өсөн башҡорт халҡын хан һайларға уйлағандар. Шул Сәйет Гәрәй тигән кешене хан нәҫеленән тип китереп, Мәхәмәт ауылында яҡын тирәлә генә түгел, тирә-яҡтан бөтөн старшиналар, батырҙар йыйылып, менә беҙҙең Мәхәмәт ауылында аҡ кейеҙгә күтәреп хан итеп иғлан иткәндәр. Ул старшиналар, анау баш кейҙәрҙәрҙең яҡсылары. Йәмәғә, ҡабатлағандан дыға иткермәй, тигән боронғолар. Миңлеғол, тағын да шул уйымды тәҡдим итәм. Хан кәрәк беҙгә, хан! Рас һүҙ әйттең әллән яңғыл. Үҙ еребеҙҙә асаба башҡорт булараҡ, аяҡ тибеп һөйләшерлек хан кәрәк. Тик шул саҡта ғына беҙҙең менән иҫәпләшәсәктәр. Башҡорт ире бер ваҡытта ла ханһыҙ булмаған. Тик кемде һайларға үҙегеҙ беләгеҙ. Хан тиклем ханлыҡ дәрәжәһе элек-электән, нәҫелдән килгән бит әле. Тәүәккәллек таш ярыр, вайымһыҙлыҡ баш ярыр. Таштарҙы онтар ҙа ирҙәребеҙ бар. Көрәшергә кәрәк. Клуб әйбәт гөрләп эшләп тора. Анда ағинәйҙәр ойошмаһы бик әйбәт эшләй. Клубта беҙҙең ансамбль бар, үҙебеҙҙең күңел сыңы тигән ансамблебеҙ бар, бейеү ансамбле. Беҙҙә ярыштар үтеп тора. Беҙҙең спорт буйынса ауыл-ауылға киткән беҙҙең физкультура уҡытыусы бар мәктәптә. Ул бик әйбәт итеп белгес инде. Ул основном волейбол буйынса ярыштар ойоштора. Беҙ республика кимәлендә лә уҡыусыларҙы бик ныҡ күтәрә инде. Әскәр Кәлимуллин ул егеттең исеме, бик молодец, әйбәт егет. Ике партия унida. До 15 играем. Мешкать кому нельзя. Так, правила мы играем по парковым волейбольным правилам. Мында пляжи түгел мында. Там сложная игра. Так, все, Гульшабы командный площадкаларды. Каменный лист. Что выиграли? Давайте, это был площадка. Это был площадка. Все, сюда, начинаем играть. У ней башлайбыз. Переход, смена площадок. Переход. Молодец, молодец.
Bildiğine şahıslar da var bizim de ilkten gelgen. Bizim bir kaynama bay bulgandı. Bizim ağıldan birinci dünya hukukunda 4 ay üst Georgiyevski Karskiye layık bulgan kişi bulgan kavaleri. Georgiyevski Karskiye kavaleri. Ol Sovetler Soyuzu Geroyu, Rusya Geroyuna teң bitindi. Şan bizim Raus Zagitov, benim kurşuyla üyderi. Raus Zagitov diyen bizim evet drama artisti var bitindi. Bek bildali. Olu estesan Mehmet olma sıkkam Hatipov Enver diyen bizim Başkurt batırı var yine. O kadar merhum indi. Bek bild Başkurtstanda bek bildali dur geçeyini. Halif giteyik avuldan. Ezem külküğüne ödümüzü kaldırmayın. Tutuldu. Haydi bulay aytamız. Biz Hanif bilen irtege avuldan kitemiz. Kitiniz. Allah yarkağın kitiniz. Mine dünya irkinler kırıp kalır. Hin avulda kalahın. Kalan bir kaydına varmayayım. Handugastın her azımı durağında bizge yalıp durursun. Bilgim kile kim onun yüreğin yavlar iken. Kim bolhar meninde? Küldür beni. Karağız huğundan ukinirlik olmahan gibi. Bir toktauhut hizmet, selamet turmuş, ayık akıl, tatuluk, tuğanыңды гынамы, ут күршеһе авылдашын борсыган мәсьәләләрдә үзенекеләй кабул итеп, кыванысын да ихлас уртаклашкан якындарын булганда, авылдың киләсәге ышаныслы тоела. Янтиягын сикһеҙ яраткан бердә Мөхәммәттәрҙең иртәгәһе аят һәм ырыҫлы булһын ине.